Malawi Brief. Mrs. Chaide Chimaneni amene ni mkazi wa malemu Chisomo Chimaneni afika ku komiti imene ikuyendesa kafukufuku wa ngozi ya ndege ndipo iwowa abweresa foni ya amunawo. Mamembala a komiti anali ndi mwayi woiona foni ndipo afunsa mafunso kutengera pa zimene iwo aona. Tiyeni timvesere. Ndimafuna ndiziwe kuti Mr. Chimaneni mzima wa usemtendere anagwira ntchito ndi Vice President Honorable Salos Kochilima pa nthawi yayitali bwanji komanso kuti ubale wawo unali otani. Zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri Chair. My late husband akhala kugwira ku office ya Vice President kwa 9 years. Pa 9 years ubale wawo unali otani. Amathawu kamba kuti nkhani zina za kuntchito concerning Vice President kukuza ziko. Ndikakumbukira bwinobwino palibe nthawi imene anakambako kuti kapena ubale wawo ndoyipa kapena ndotani. Palibe. Iwo amangonyamuka kukagwira ntchito ndi kubwererako. Mwanza Central, kenako Cheo Zonzi Mvai. Zikoma kwambiri Chair. Ndilole choyamba ndipepese kwambiri pa zimene zinachitika. Ndizomvesa chisoni kwambiri. Mangofuna ndifunse pang'ono chifukwa anabwera anamfedwa angapo amene anena kuti anawaitana ku polisi ku area 30 kuti kumeneko akatengeko mwina katundu kapena zina mwa zina zimene zidapezeka pamalo amene zidachitikira zimenezi. Ndiye ndimafuna ndingofunsa kuti inunso mwina munali amodzi oyitanidwa kupita kumeneko kuti mutapita zinthu zimene mudakwanitsa kukatenga mwina chinali chani ndi chani. Zikoma Chair. Ineyo ndinali mmodzi mwa anthu amene mabanja amene anayitanidwa kuti akatenge fezi yoyambirira. Ntapita kumeneko tinapeza kuti kunali katundu amene anali osamasula. Ende anthu oyambirira mwina amene tinafika pamene popo ndi amene anatimasulira katundu uja kuti tipange identify zimene ife tikuzikumbukira kuti anthu apo nyamuka ananyamula. Endi atamasula chimene ndinachikumbukira zinali zinthu ziwiri. Chinthu choyamba chimene ndinakumbukira ndi ballpoint imene ndinaperekaso pamene amanyamuka. Imene ndinayipeza inali pa gulu la zinthu zimene zinali pamene popo. Komanso ndinazindikira ku phone. Komano phone yonse kuti ndinangoyizindikira kuti inali poyera. Inali yoikidwa munzi mapepa za crime scene chanchani. Ndana zimasula inakeyo kumatonetsa kuti mafoni amene apezeka ndi awo. Ndama masula. Nde ya my late husband inayo panga kale indicate china chilichonse paseroyo. Ndana timasulira nkutonetsa kuti ndiyo mweyo di phone yo. Ndipo ndabwera nayo phone yo. Zikoma kwambiri. Mukukamba kwanu mukunena kuti phone yawoyo inali ngati mukapaseo kopanga indicate kuti ndi yawo phone yo.
pambali pa foni mpase umene mu chinthu china chimene chinalimo chinali chani? Zikomo cheya munali foni yokha. Zikomo kwambiri. Poti foni yo mwabwera nayo ndiye kuti mwina cheya atilola nthawi ina kuti tikhoza kuona kuti foni yo ili motani, kuti mwina tithe kukhala ndi maganizo kuti zinali motani. Ndimangofunanso ndidziwe komaliza cheya kuti kodi zinthu zina zimene zinali zosamasula mwakamba za foni imene munayizindikira, pali china chilichonse cha zimene mwina anavala chimene adakubwezerani, mwina kapena nsapato kapena zovala zimene adavala pa tsiku limeneli? Zikomo cheya pa tsiku limene ndanenera kuti anavala uniform, koma pa katundu opezekayo amene timapita kuti tikapange identify panalibepo chovala chawo china chilichonse, ingakhale nsapato yomwe imene inali jombo. Zikomo kwambiri cheya. Mafunso anga ndomweyo. Foni ya muli nayo? Ndili nayo. Sergeant at Arms mkuzori bweresera. Sergeant at Arms o kapena Secretariat puli muli pafupi tatengerana. Tissue, I think it in my glass. Foni ndi imeneyi ndi mwina ma members kuza kuiona ipange pasi kapena mukoza bwera mzauni foni. Kuza tambenoza kuza tambenoza the back side. Yeah, I'll show our angles. Could be a lot of that, right? Okay, so I'm going to be Wednesday the 7th. Paper, Fuseni kuti kodi mimene sitachitikira ngozi imeneyi akuboma mumagwirizana nawo bwanji, mumayendera limodzi pa mavuto ngati amenewa ndi akuboma?
zikomo. Zikomo chair. Ineyo nditha kunena kuti mukudziwa kuti ukaluza mamuna wako umakhala so heartbroken. Ineyo chimene ndikudziwa ncho kuti achibale ndi amene amalumikizana ndithu ndi aboma komanso aku ofisi kwawo ku polisi. Zikomo. Zikomo share. Funso lina ndilonena kuti tamva kuti amalumikizana nawo mwina achibale kapena ku ofesi, koma ngozi imene inachitikira akuboma akupasa nkoni chipepeso china chilichonse kapena gratuity kapena pension. Zikomo. Zikomo kwambiri chair. Aboma zitachitika muja anatithandiza monga tonse tikudziwa popeza zinthuzo zinali poyera. Patapita nthawi anapezeka kunena kuti chaka chatha tamanga chiliza anatithandizanso boma limene linalipo nthawi imeneyo, koma kuti tipange access gratuity panali mavuto ambiri. And gratuity, not gratuity as such, koma pension talandira February this year. Kulandira koso talandira yochepa, tinalandira koma ina inatsala imene ndi ya miyezi 6 kuyambira ndiye kuti 2024 January mpaka na June imene my late husband amamwalira. Kumbali ya compensation ya imene amanena kuti munthu amalandira akamwalira ali pa ntchito tinalandira, koma pension iyo sanami tinavutikira kuti tiyipeze. Ndi amene anatithandizira kwambiri anali Madam Mary Chilima, ndi amene titaona kuti anzathu onse zawo zatheka timagogoda kwa iwo being mayi wathu kuti atithandize kuti tipanga bwanji. Ndi kumbali ya chithandizocho kapena kuti pension tinauzidwanso titafunsa kunena kuti amene ali pa contributory amatiuza in two ways. Amanena kuti gratuity imakhala mkatikati mwa ndrama imene talandira titapita ku pensions ku city center, koma ngati tufuna clarity anatuza tifunsa lese ku ministry kwake, ndekuti ine ndimayeneka ndipite ku 30 ndikafufuze kuti kodi za gratuity zimayenda bwanji, popeza at that time nkuti anzathu ena onse ngati ine wa ku polisi ndekuti nkuti akapheni the very same week anali yawo itatheka. Ndi chifukwa cha chimene chocho ndinapita ndinafusa, anatipatsa nambala kuti tifuse aku pensions iwo. Nditita umati ukafusa iwo amati ayi kafuseni kumene mukuchokera kumene your late husband amagwira ntchito. Ananena kuti imakhala mkatikati mwa chani mwa payment imene mwalandirayo, komano chipepala chimene timalandira as payment, proof of payment yathu si mapanga indicate kuti this is gratuity, this is what. Though ine kasukuluko ndinapangako being mphunzitsi koma sindinaonepo patalembedwa kuti tingazilongosole bwinobwino. Nde mwinaso ndi mwayi umene ndikhoza kupempha kunena kuti mwina mutatiunikirako mupeze mwina wayenerera kuti mwina atiunikireko kunena kuti ngati ili mkatimo nditiyo, chifukwa pa chipepalapo sipanalembedwepoyi. Ndi mwinaso ndi mwayi wanga onena kuti pamene popo mwina mutatifufuzirako kuti kodi mafamilies a janali under contributory aja zinthu zawo zinayenda bwanji. Zikomo che Share funso lomaliza kuchoka ku Kasungu North. Ndionena kuti munatifotokozera zoti maliro anali ku mochale ku Sunset. Ndimafuna ndifunse kuti kodi
pali wina aliyense amene anaona nkhope kapena kunali kafukufuku kuchipatala kwanakuwuzani kuti ngozi imene inachitikira ili motere zimene afufuza iwo kayamati ma postmortem kayamati machani zinachitikapo kuti anakupasani ripoti limenelo? Zikomo chair, kumbali ya report ya postmortem sitinalandire as family. Chifukwa ngati mwaona ine simunaone spouse yeka, mwaonanso family ya Chimaneni. Ndi ndikuyankha papa mogwirizana kuti ine sinayione komanso family ya Chimaneniyo nditafufuza sanalandire. Zikomo. Kuona nkhope anakulolani ngati pali amene wakuchibanja anaona nkhope? Anapita kukapanga identify ma bodies atafika. Koma kuona nkhope ngati mene zimakhalira maliro ena aliwonse sitinaloledwe. Amene anakaona ndokhawa amene amafuna kukapanga identify kuti munthu wathuyo ndiutiyo. Zikomo chair. Zikomo kwambiri share mafusa nali omwe wachoka Kasungu North. Zikomo. Chair Zonzimvayi. Zikomo kwambiri chair potipatsanso mwayankha kunchewu Zonzimvayi kuti tiafuse mafuso mayi Chimaneni. Poyamba tikupepeseni mayi Chimaneni chifukwa chotaya okondedwa wanu. Fuso langa likutsatira fuso lomaliza limene anafusa Honorable Beatrice Mwali Kasungu North ngati sindolakwitsa. Anakamba kuti panali achibale amene anali ndi mwayo okaona unali ndi mwayo ona nkhope, ndi munayankha kuti ayi panalibe koma mmodzi wachibale anakachita identify. Fuso langa ndira kuti munali ndi mwayi woti wachibale anakuwuzani mmene condition inalili. Fuso la number 2, zovala zimene anavala malemu anthu imene amachoka pa khomo kumapita kukagwira ntchito analali nazo nanga amene amakonza mwambo wa maliro kapena amakonza thupiro anakuyitanitsa nisoni zovala zina zoti kapena malemu akavale kapena zinali bwanji pamenepa? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chair. Zovala zimene anabwera kudzatenga uniform ina. Anabwera ndithu kudzatenga uniform ina. 1 2 munafusa kuti anakaona nkhope ananena kuti zinali paka munafusa choncho. Sorry chair, mwina ndingobwerezanso ndinafusa kuti munanena kuti achibale anali ndi mwayi opita kukachita identify the body. Ndi fuso langa linalira kuti anali ndi mwayi okufotokozerani kunena kuti thupi la malemu linali looneka bwanji? Zikomo chair. Kufotokoza kwake kunali njeno chifukwa lisanali heartbroken. Anangonena kuti zinthu sizinali bwino. Anayankhula choncho. Chabwino nanga kunkhani ya zovala anali kuti asintha kale uniform mene anakuyitanitsa niyo kapena anali adakalibe mene anabwerera nawo thupi anabwerera nawo? Nkufufuza kwanga anandiuza kunena kuti anapita poyamba asana konze matopi ndi anazapita soka chiwiri atakonza kale matopi. Chabwino mangofuna ndimvetsetse kuti koyambirira akatapita anakapeza mmene thupiro anabwerera nalo makamaka kunkhani ya zovala pozindikira kuti munthu amene amamwalira analali mu zovala ndipo mmene amakuyitanitsa ni uniform yachiwiri, which means anakasintha uniform ina imene anapita tavalai. Nthawi imene amakaonayi anapeza kuti anali ndi zovala Zikomo chair. koyambirirako.
apopo ndikhoza kunama nditati ndiyankhe kuti anawapeza ndi zovala zimene anachoka nazo ku nyumba kapena sanapeze nazo, koma uthenga umene ine ndili nawo ndonena kuti anakapanga identify mabodies okoyambirira matupi asanakonzedwe, kenako atakonzedwa ndi pamenenso anapitanso kukaona, pamene amapititsano zovala zimene anatenga ku nyumba ngati uniform. Chabwino cheya mwina lingokhala pempho kunena kuti ngati kungakhale kotheka amene anakachita identify nkhope ya malemuwo kuti mwina atipatse dzina lawo through secretariat komanso mwina macontacts awo kuti tithenso mwina kuwafikira kutsogolo kuno. Zikomo kwambiri. Zamveka. Mwalanje North. Zikomo chair. Poyambirira ndijoyinane ndi anzanga amene apepesa ine kuchokera ku Mulanje North mulandire chipepeso pa imfa ya munano okondeka amene atisiya pa 10th June 2024. Pepani kwambiri. Ine ndi mafunso awiri. Yoyamba ndi ya imene communication imakhalira poti amunanu ndi faya neja ntchito mapeza kuti akuyenda mumatha kumapanga nawo communicate ali airborne, lese akamanyamuka mwina ali mwamba muja takhala pang'ono kufika kapena tafika pa maulendo amene amakhala nawo. Zikomo cheya. Ndizoona ndi kuti my late husband amayenda kwambiri malingana ndi nature ya ntchito yake. Amati chimene amaonetsetsa ndichonena kuti akamanyamuka anditumizire text. Ka chifukwa cha inenso ntchito yanga sindiona nthawi imeneyo, koma ndimathande kuti ndikafuna kuona kuti ndikuona ma message anje ndi mapeza onse kuti mwina anyamuka afika. Zimachitika ndithu. Koma sindingayankhe kuti amalembera mu ndege kapena samalembera mu ndege. Apopo ndeti ndine nabodzi. Zikomo cheya. Ndiye on this particular day maulendo huu anatumiza ma message aliwonse kwa inu. Ayi cheya. Zikomo. Zikomo kwambiri. Lina ndilo kuti malema munano anali ADC kutanthauza kuti malemo Dr. Chilima anali mtu mmoja mandaliya kwambiri kunkhulupiriraso kwambiri. Ndiye sindikuziwa pa kukhala kwanu ngati banja ngati pa siku naliyonse anatha pakukambirana kwanu pawiri wanu kukuuzani nkhawa kapena makonsensi kapena mawalezi aliwonse kukhuzana ndi chitetezo chawo komanso cha abwana awo achilima. Zikomo cheya. Ndofuna ndinenetse kunena kuti palibe tsiku limene amunanga chisomo chimaneni ananenako kuti mwina pali chiopsezo chilichonse cha moyo wawo. Palibe. Timakhala bwinobwino as usual ndithu bwinobwino. Ndi panalibenso chokayikitsa chilichonse chimene unganene kuti kapena munthu akoneka kuti pali kena kake munthu azekapo umadziwana kuti mwina munthu imene lero waonekera there is something. Koma ayi ndithu timakhala ndithu bwinobwino. Zikomo cheya. Zikomo kwambiri cheya. Leza Kasena. Zikomo kwambiri cheya. Ndi joinena ndi anzanga kukupepesani mai Chimaneni chifukwa cha kutaya okondeka anu. Ndi mafunso awiri okha amene ndimona ngati kuti akhoza kutithandizirako pang'ono. Nkhani ya imene ndakamba Cheu Mvai cheya. Mwina pene mutithandiza madetails anthu amenewa. Nofa nditamva kuti amene anapita kukapanga identify the body amene anakaona kudzana kuti mwina sizinali bwino. Koma anakaona nkhope plus mwina asanaka
sinthe komanso adasintha zovala anali ndani? zikomo chair anali brother wa my late husband ndi uncle wawo. Chabwino mwina mkozogera mayina awo? Anali David Maneni ndi Mr. Gradson Chipumphula. Zikomo chair. Achipumphula wa apolisi aja? Chair apolisi aja. Nkhani ya autopsy na report napoti simna ngati kubanja simunauzidwe simukulidziwaso ndichoncho? Mwina ndingokonza kunena kwake nanena kuti sitinalandire. Koma zimene zinali mu report matapeza munava pena payata kulongosolaniko kupatula kuti simunalandire? Sitinamveso pena paliponse. Tili blank sitikudziwa kena kaliponse ngati banja. Zikomo. Chimene mukudziwapo ndi chani za autopsy? Simunalandire koma mudziwapo chani? Mene ankapanga anakuwuzani kapena mudziwa chani? Ineyo ndikhozonena kuti chitikeni zinthu zimene chanzo being incident yoopsa kwambiri komanso ndiyoyamba kuti ichitikeko. Aliyense mtima wake umakhala kuti suli m'malo ndengati anthu okuti mwina anthu mangoonera patali koma mumamva chimawawa. Ndiye kuti kumbali ngati ya ifeyo ngati ineyo munthu woti ndimakhala naye full time ndichowawa kwambiri. Nde sitinamve. Mukanakonda kuti komiti ikuthandizeni kuti muve za autopsy report yo kapena mfuna ina yanyowani kapena kuti komiti ikuthandizeni kuti mulandire report ma autopsy report yo akuti alipo amalingana ndi inquiry yakaleja amati maripoti iwo anali ku OPC mafamilies amapeza akafusa. Neno fati mukadakonda komiti itothandizeni motani? Kufuna mutaona maripoti iwo kapena kukhale report la nyowani la autopsy? Mmene ndanenera kale kuti chinthu chichi ndicholemera kwambiri. Ngati banja kuti tikhale ndi closure tikhoza kungofuna kungoona. Though by the end of the day they are not coming back. Koma ndife anthu timangofuna kuti basi we should have that in heart kunena kuti tadziwako ziwiri zitatu. Though mwina sitingadziwe zonse koma zimene tikuyeneka mwina kudziwazo ngati mwayi olipo zomwezo. Zikomo chair. Zikomo chair. Letsa Mayani. Zikomo kwambiri chair. Pepani kwambiri mai chifukwa choluza ukondedwa wanu. Ine ndikupepeseni malo mwa anthu onse akudedza Mayani komanso amalawi onse. Koma chair funso langa kwambiri ndimafuna ndidziwe pa nkhani ja anafotokoza ya foni. Munkuona kwanu mai foni ya amuna anu inali yophweka bwanji kuzindikirika kapena inali yovuta bwanji kuzindikirika kwa anthu ena? Munkuona kwanu inali yophweka bwanji kwa anthu ena kuizindikira kapena inali yovuta bwanji kwa anthu ena kuizindikira? Ndikutanthauza kuti ngakhale tati yasidwa pa tebulo ngati apa anthu ena angayizindikire bwanji? Munkuona kwanu. Zikomo chair. Mwina ndinene kuti itakhala kuti foniyo ndi yabwinobwino pamwamba anayika nkhope yawo ndi identification yoti munthu foniyo ndi yabwinobwino it's so easy kuti aitani ayizindikire. Fika ukangopanga press ndi tuona chithunzi cha munthu chicha. Koma kuti mwina ngati palibe chithunzicho nditi ndizovuta kuti munthu ayizindikire. Komanso ngati mwina ili yoti ili ndi mavuto ena ndizovuta.
zikomo chair. Okay, pakuti komiti ino imafunisisa itadziwa kwambiri mwina za mauthenga ena ndi ena omalizira, mwina amene angakhale kuti mwina sanafike kwa kumene munthu amafuna kutumiza. Tingoyerekeza tikudziwapo mboni ina zanenapo kuti panali uthenga wina umene munthu mmodzi yekha mndegemo analemba kufotokoza kuti too much turbulence. Komiti ino imafunisisa itatolera ngati panali mauthenga ena ngati amtundu umenewo amene mwina anthu ena analandira. Ndimafuna nditadziwa ngakhale kuti funsolo mukhala ndi ufulu kuliyankha kapena ayi, chifukwa tili pano ndi pa open. Ngati simungathe kuliyankha ingonena kuti sindingathe kuyankha, koma ndimafuna nditadziwa kuti foni imeneyi itati mwina yayaka yatsekulidwa ili on, ndikungoganiza muli ndi mwayi woti mutha kulowa kuitsekula ma password ndi zina zotero kumbali yanu inu ngati okondedwa wawo amalemu. Zikomo chair. Kwambiri kwake ma password ndimadziwa. Zikomo chair. Funso langa lomaliza chair, ndimafuna ndidziwe ngati mukudziwapo ena mwa anzawo amalemu amene anapita nawo kukafufuza ku Chikangawa, ngati mukudziwapo mmodzi ola awiri ena alonse kapena amene anakufotokozera kuti ine napita nawo kapanga nawo search, nangofuna ndidziwa mepo chair. Zikomo kwambiri amene anali pafupi ogwirizana nawo kwambiri. Zikomo. Funso limene lolo ndilovutirapo kuyankha, chifukwa chonena kuti mmene ndanenera kuti chinthu chija chinali chovuta kwambiri. Nde sindinganene kuti munthu kana abwera kudzandiuza zokuti napita nawo, you can imagine kuti iweyo kulira nde munthu azikana kuti napita. Ndi mmene scenario ngozi yapa nsewu ndi imene jaya ndi zinthu ziwiri zotani zosiyana. Ndi nchifake tikukanika uchipanga process ifika kuti ndi chachilendo ndi chodabwitsa. Ndithu chair. Zikomo kwambiri.